Korin Khristian hnenih Paul cakuat pahnihnak, bung 3 cang 1 ihsin cang 18 tiang siarnak kan nei tlang pei. Thukam thar a riantu pawl. Hiti ih kan ti tikah mah le mah porh aw kan bang sal pei maw? Mi ṭhenkhat vekin nan hnenah siseh, asilole nan hnen ihsin siseh, lungkimpinak caken kan ṭul ve a si pei maw? Caken dang kan ṭul lo. Nanmah hi kan ca nan si. Mi hmuahhmuah theih ding le siar dingin kan thinlung ih nganmi ca nan si. Hi ca a ngantu cu Khrih amah a si ih kannih hi a phurtu kan si. Cuih ca cu cati ih nganmi a si lo, a nungmi Pathian ih Thlarau in nganmi a si. Lungpheng parih nganmi a si lo, milai thinlung sungih nganmi a si. Hiti ih kan phuannak cu Khrih ih zarah Pathian lamah ralṭhatnak kan neih ruangah a si. Hi hnaṭuan hi a ṭuan theitu kan si ti ih phuan ngamnak kanmah taksa parah zianghman a um lo. Kan ṭuan theinak hmuahhmuah cu Pathian hnen ihsin a rami a si. Thukam thar a riantu kan si theinak cu amah in thazaang in pek ruangah a si. Cuih thukam thar sungah ca in nganmi thukham a um lo, thlarau sawn a um a si. Thukham cun thihnak a thlenter, sikhalsehla Thlarau cun nunnak a pe. Thukham cu cafang pakhat hnu pakhat lungpheng parah nganmi a si ih, cuih thukham pek a si lai ah Pathian ih sunlawinak a lang. Moses mithmai parih a tleumi cu zamrang ih a ziammi a si ko nain a tleumi a tleu zet ruangah Israel mi pawl in a mithmai cu hmaiton in an zoh ngam lo. Thihnak a thlenpitu thukham hman cubangtuk sunlawinak thawn a ra asile thlarau hnaṭuannak cu ziangtluk sunglawi sinsin in so a rat ding? Minung mawhphurh thuṭhennak thu hmanah cutluk sunlawinak a um ahcun, minung rundamnak a thlenpitu thu ahcun ziangtluk in so a sunlawinak a tum sinsin ding? Hlanlaipi ih a rak tleu zet vemi sunlawinak cu atu ih a tleu sinsinmi sunlawinak ruangah a tleunak a ziam zo ti ding a si thlang. Tikcu tawite sung a tleumi kha a sunglawi zet kan ti a si ahcun, kumkhua a awhmi cu ziangtluk in so a sunglawi sinsinmi a si ding? Hi bangtuk ruahsanmi kan neih ruangah kan ral a ṭha zet. Kannih cu Moses vek kan si lo. Moses cun a mithmai tleu a ziam vivo kha Israel mi pawl in hmu thei hlah hai seh, tiah a hmai cu puan in a khuh aw. Ziangti a si khalle an thinlung sangka cu a pit thotho a si. Tuihsun tiangin thukham hlun cabu an siar tinin an thinlung cu puan in a khuh lai a si. Minung cu Khrih thawn an pehzom awk tik lawngah cuih puan cu a hawk aw a si. Tuihsun tiangin Moses thukham an siar tikah an thinlung cu puan in a khuh thotho lai. Sikhalsehla cuih puan cu hlonhlo a theih. Ca Thianghlim khal in Moses cu Bawipa lam ih a her tikah a puan cu a hawk aw, tiah a ti. Hitawk ih Bawipa a timi hi Thlarau a ti duhnak a si. Cule Bawipa ih Thlarau umnak kip ahcun zalennak a um. Kannih tla cu kan zate in kan hmai puan ih tuammi kan si nawn lo ruangah Bawipa ih sunlawinak hi thlalang bangin a langtertu kan si. Cuih sunlawinak cu Thlarau a simi Bawipa ih hnen ihsin a rat ruangah kan nunnak hi sunglawi sinsin in le amah bang sinsin in in thleng vivo a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.